Su ya tu tak kerap kerap. Lepas kata leuku ya. Buka. Pak apa? Yo berata aja menyungkat. Berata menyungkat no. Posisi pu kuning baru mo. Ini baunya mentang jalan tiga angin. Mudun ngerenting-renting tuh, nyohana mudun ngerenting ke buah. Angin tiga taipu deh, bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya pohon jati katumbang. Yang bunuh kalau tapi video muntang singit medun ngan baknya dua bak ataupun lebak medun. Bunuh nyobaknya ke singit. Singit berarti dang jim no. Dan katumbang. Ternyata bak jatinya pohon jati hana ukur tunggai. Tidak memiliki akar tunggal, hanya saja memiliki akar serabut yang menyala di tanah. Dia tidak memiliki akar tunggal atau akar yang menonjol ke bawah. Inilah hasil pohon katumbang. Dan ini yang satu lagi sama juga, dia tidak memiliki akar tunggal, cuman dia memiliki akar serabut. Seperti inilah akar serabutnya, dia menjalar ke tanah, bukan menonjol ke bawah atau menusuk ke tanah. Tumbang pohon jati hanya dua pohon, yang satu besar, yang satu lagi kurang besar atau hanya kecil. Cuman yang ini yang sudah tumbang, alhamdulillah, yang punya rumah tidak apa-apa, tidak kenapa-kenapa, tidak hancur, melainkan jauh dari dedaunan.
ranting pun tidak kena genteng rumah atau atap rumah. Hanya saja berjarak 1 meter dengan daun-daun pohon jati. Ini pohon jati tumbang hanya 2 batang, 2 pohon. Yang 2 lagi masih berdiri tegak, masih berdiri kokoh. Ini. Alhamdulillah sekarang sudah tumbang pohon jati dan kita pun tidak mengkhawatirkan dalam keadaan mereng. Hanya saja jauh dari rumah karena posisi angin bukan arah dari barat, melainkan dari arah laut barat. Kalau dari sini arah ke sana berarti arah barat. Kalau miring ke sini berarti arah laut barat. Jadi anginnya datang dari arah laut barat. Dari arah laut barat sehingga pohon ini tumbang ke sini. Tumbang ke sini, tumbang ke selatan. Sementara rumah posisinya di arah timur. Posisi rumah di arah timur. Pohon jati tumbang ke arah selatan, dan alhamdulillah tidak sedikit pun terkena genteng rumah ataupun atap rumah. Syukur alhamdulillah pohon ini pun sudah tumbang dan tidak mengkhawatirkan pada saat malam hari. Kalau masih mereng tidak tumbang, kita pun tidur malam hari, jadi mengkhawatirkan, jadi gelisah. Tidak bisa tidur dan tidak bisa apa-apa. Hanya sekian teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat.